guys, ako dahil si Ariane. Ako dahil si Jennifer. Ako dahil si June. So karon guys, manaygon ta guys. Ara kayo gini. Kuyogin mi sa among pagpanay ko. Tara guys, manaygon mi guys. Di ato taon ni balay. Aman, tara. Ara guys, balay guys. Oh. Gidali. Guys, sudlo ko guys. May balay guys. Ay, may saradi guys. Guys, balay oh. Nabo kay tao no? May tao na. May tao, may tao. Ito. Samahan. Manaygon mi. Panay ko na mo dahil. Sa may bahay. Kung kailan pinakamadilim, madalan, di na mas naging gaano man liwan ang ulap.